2026 bisini TTAADC Chongbari wo 13 Shimna Tomakari TTAADC constituency wo Tipra Motha ni batai keplai angjak boromgonang Rabindra Debormana tini Tipra Motha ni luwa jemongbai tei Rajbari wo kaisa keplai ni Bijoy Mishil khlaijak kha aro sakbaithang 13 Shimna Tomakari TTAADC constituency ni MDC Rabindra Deborma sakbaithang manjakha pali silaimani bisingti khatung khajani bisingti khlaino tinini Bijoy Mishilo lukurokno Tipra Motha ni khafurjak adongrokno masa rachap khlai Bijoy Mishil khlaimani mangfli nukjakha. Konten ni kamu. Ini white ini presiden mungkin kia kaji. Honey,